Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Bab husnil khuluqi. Bermula ini bab tentang bagus akhlak, bagus perangai. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad la'ala khuluqin azim, sungguh atas budi pekerti yang agung. Munsawat Allah Ta'ala nang memuji itu. Mun Allah Ta'ala nang maha pencipta memuji lawan hambanya, lawan makhluknya. Ada kisah lagi makhluk tuh. Ada kisah lagi. Kita ada usaha Allah lawan hamba, guru lawan murid saja. Nah, kalau murid memuji guru biasa aja. Tapi bila guru memuji murid, nah itu. Nah. Bila ikam mencintai guru ikam, menghormati lawan guru ikam, berarti pada diri ikam itu ada kelebihan, ada kebaikan. Baik karena seorang murid itu cinta lawan gurunya, hormat lawan gurunya. Bila murid tuh cinta lawan gurunya, menghormati lawan gurunya, memuji-muji lawan gurunya, berarti pada diri si murid itu ada kebaikan. Murid yang bagus nih toh, punya cinta lawan gurunya, khidmat, mengabdi lawan gurunya. Nah, jadi bila si murid itu cinta lawan guru, berarti pada diri si murid ada kebaikan. Murid yang baik toh, cagaran berhasilnya. Nah, lalu dari buah cinta itu lalu si murid itu mengabdi lawan gurunya, rajin belajar lawan gurunya, napa nang disuruh guru capat. Pokoknya bila murid cinta lawan guru, pada diri si murid itu ada kebaikan. Tapi bila guru cinta lawan murid, bila guru tuh cinta lawan murid, berarti pada diri si murid itu ada apa? Bukan kebaikan lagi, tapi kelebihan ada. Ada khususiat. Ada kelebihan tumbuh pada yang lain. Jadi bila murid cinta lawan guru, berarti pada diri si murid ada kebaikan. Tapi bila guru cinta lawan murid, berarti pada murid itu ada kelebihan. Pada yang lain. Rajinnya kah, atau apa? Ini Allah Ta'ala Nabi itu ada kisah lagi. Nabi itu Allah yang memuji. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kadang-kadang menyamakan Nabi lawan yang lain. Desa samaannya Nabi itu. Nabi itu ada sesamaannya
Jadi kayak nang bahaul guru sakumpul, artinya lebih mencintai guru sakumpul daripada Nabi. Dan itu lebih mengutamakan guru sakumpul pada Nabi kan dede. Kenapa? Karena ketika kita mahal guru sakumpul, nang dibaca apa? Maulid, syair-syair pujian sagan Nabi ya Allah. Hanya betahlil tuh. Jadi kan tauhid tetap aja ada. Cinta Rasulullah tetap aja ada. Adapun syair pujianan guru sakumpul tuh itu kan kada melebihkan sidin dari Nabi. Bahkan situ menjelaskan betapa sidin itu disayang oleh Nabi itu aja. Ya Syekhana ya Zaini anta habibun Nabi. Engkau kekasih Nabi kan. Sebab Nabi ya guru sakumpul itu lalu mulia nang kaya itu. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wal kaziminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal kaziminal ghaidha, dan orang-orang yang sanggup menahan amarah. Padahal inya kaum melampiasakan, tapi tanggup ditahannya itu. Padahalnya kawa melampiasakan amarahnya itu, tapi ditahannya. Nah itu dipuji Tuhan, yang termasuk perangai nang baik, nang dipuji Tuhan. Wal kadhimina ghaidh, orang-orang yang menahan akan amarah, padahal sanggup melampiasakan itu. Seorang guru ketika mendidik muridnya, lalu muridnya nih melanggar peraturan macam-macam, padahal guru nih kalau melampiaskan amarahnya, tapi kau menahan, tetap aja memaafkan non si murid. Nah itu luar biasa nih. Kalau masalah hukum tetap hukuman tuh ada, tapi kadang nang sampai nang bebintat-bintat mau orang dipukuli daripada sariknya lawan murid nih, gerigitannya tak keluar tinju miktison. Ada mau guru kayak itu, wal afina 'anil nas, dan orang-orang yang memaafkan anin nas, daripada manusia. Orang-orang yang memaafkan daripada manusia yang berbuat salah, dimaafi. Wallahu yuhibbul muhsinin, bermula Allah yuhibbul muhsinin, mencintai akan orang-orang yang berbuat baik. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala, daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah ahsanan nasi khuluqa, paling elok manusia, khuluqa nisbah perangainya. Adalah Rasulullah paling elok manusia, khuluqa nisbah perangainya. Khuluqa itu jadi tamyiz, menjelaskan dari apa yang tersembunyi pada zat. Nabi itu dia paling baik. Baik nang apa? Muhasidin kah? Iya juga bang, desa pembungasnya Nabi itu. Tapi nang maksud dipuji di sini kan masih umum. Kalau paling baik, ya, baik nang mana? Memang Nabi itu baik segala-galanya pada zat sidin to. Tapi nang dimaksud di sini, nang Sayyidina Anas, Nabi itu paling baik khuluqa, perangai, budi pekerti. Wa anhu, daripada Sayyidina Anas qala, berkata Sayyidina Anas, ma masistu dibajan wala
wala harira, tidaklah aku menyentuh dibaj sutra kasar, wala harira dan sutra lembut. Dibaj lawan harir itu sama pada sutra, cuman nang sabuting dibaj itu tak kasar, harir itu tak lembut. Nang kayak kain juga kain tisu itu ada nang kasar, ada nang lembut. Kain itu ada. Kain kaci lawan non kain katun lain, sama pada kain. Cuma dibaj lawan harir ini sama pada sutra. Cuma kalau harir itu terlembut. Dibaj itu tak kasar, cuma lembut juga sutra, Bang. Tidak aku sentuh sutra kasar dan sutra lembut, alyana yang lebih lembut. Tidak aku sentuh sutra kasar dan sutra halus, alyana yang lebih lembut, min kaffi Rasulillah, daripada telapak tangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lanyap tuh, Pak. Orang sahabat-sahabat yang pernah menyentuh daripada tangan baginda Nabi itu, Pak, ada kisah. Lanyap. Padahal Nabi itu begawi, perang lagi sidin. Perang ada lalang, perang yang itu pedang. Begawi di rumah sidin berjahit sandal seorang sidin, berjahit baju. Ada begawian, Nabi itu bukan lembut itu dasar marga kulir begawian, kada. Dasar Allah menciptakan kulit sidin lembut. Itu kisah. Wala syamamtu raihatan, tidak aku cium raihatan akan bau qattu selamanya, atyaba nang lebih harum min raihati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada baunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah aku mencium bau atau aroma yang lebih harum, yang lebih wangi, yang lebih semerbak daripada baunya baginda Nabi. Walaupun sini kada berminyak harum, Nabi itu. Ludah sidin harum, darah sidin harum, bahkan air kecil sidin harum, air besar sidin harum, sampai ke situ-situ. Kalau air kecil itu ada yang meminum sahabat Nabi itu. Tapi kalau air besar ada desawatnya melihat, karena begitu Nabi itu apa artinya qadha hajat, bumi itu langsung membelah, langsung mengambil berkah dari apa yang keluar daripada baginda Nabi. Kalau ada kada najis, kalau ada tapi kada pernah dilihat. Kalau ada suci, bila ada nama dahin najis bisa berbahaya imannya tuh. Berarti dia mengatakan ada pada diri Nabi itu najis, kotor. Maka Nabi itu zahiran wa batin itu suci. Zahir sidin suci, batin sidin suci. Nah. Kami Nabi itu buang air kecil tengah malam, dibuat ke botol, disuruh Nabi membuang, diminum sahabat. Tahu Nabi, jangan Nabi kamu ada mau sakit parut lagi. Tuh Nabi kada menyuruh minum, jangan Nabi kada. Tapi Nabi begitu sahabat sidin nang minum, sidin kada maingkari. Berarti apa nang digawi sahabat itu bujur aja. Tapi apa Nabi menyuruh, jangan Nabi kan minum lah, ada mau sidin gitu.
Walaqad khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Anas, walaqad khadamtu, sungguh aku mengabdi berkhidmat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan baginda Nabi asyra sinin, 10 tahun. Sampai Nabi wafat nih Anas berkisah. Mulai Nabi datang di Madinah, langsung esok harinya tuh Ummu Sulaim mamanya Anas nih nah membawa Anas. Umur Anas 10 tahun nanyar. Umur Anas 10 tahun nanyar. Dibawa oleh Ummu Sulaim mamanya Anas di hadapan ke Nabi. Wahai Rasulullah, ulun kada kawa kaya orang memberi pian ini, menawari pian ini. Kan siapa asasi menawari anak rumah, anak nang apa? Ulun kada kawa Rasulullah ujar Ummu Sulaim. Kada kada berharta. Ulun cuma bisa menyerahkan anak ulun pian bila pian menerima. Suruhnya jadi nang apakah? Susuruhan apa? Nah, Nabi melihat Anas senang Nabi, diterima Nabi. Maka Anas jadilah khaddam Nabi 10 tahun sampai Nabi wafat. Sampai Nabi wafat Anas kada bisa lawan Nabi. Nah, jadi ujar Anas, aku berkhaddam lawan Nabi itu 10 tahun. Fama qala liqattu, maka tidak pernah mengata Nabi bagiku qat selamanya uffin, atau cih, itu aja. Anas nih, umay Anas nih. Nah itu bahasa anunya. Bah amun aku halo nikam nih kada kaumaan sudah. Umay santri ini liwarnya. Tuh aku lon ada kesandangan lagi juga. Tuh Nabi 10 tahun kada pernah tak umma nih. Mun aku lancak tau mampu nih mau lancak santai. Nah, itu tuh umat cih tuh cih umat bahasa kita umai santri kaliwaran amun Nabi kedemauan itu kayak apa bersihnya hati Nabi nih ya Allah. Wala qala li syai'in fa'altuhu, dan tidaklah mengata Nabi li syai'in bagi sesuatu fa'altuhu yang aku perbuat akan itu syai'. Nabi itu kada pernah mengata bagi sesuatu nang aku gawi lima fa'altahu, kenapa engkau perbuat itu, kenapa engkau perbuat itu syai'. Maniwas artinya napa ikam enggak itu? Ada pernah Nabi. Ada pernah Nabi. Jadi Nabi itu ada pernah artinya maniwas napa nang digawi Anas. 5 faal tahu. Kenapa? 5 kenapa? Faal tahu ikam gawi itu. Fa'alta engkau perbuat hu akan itu syai'. Ada suah Nabi wala, dan tidaklah Nabi mengata li syai'in bagi sesuatu lam af'alhu yang tidak aku perbuat akan itu syai'. Nabi kada pernah mengata sesuatu nah aku kada gawe ditiwasiden ala fa'alta kadza, ala apa tidakkah fa'alta kadza engkau perbuat kadza seperti ini. Bahasa kita kenapa ikam kada caka ikam kaya ini. Biasanya misalnya kayak kita artinya misalnya bawa piring pacah piringnya itu cakanya ikam begemet berjalan, nah itu. Cakanya ikam begemet kada pacah piring tu. Cakanya ikam buju-buju aja mengaji, ada cagaran dihukum.
Itu maniwas Nabi kada pernah itu. Nabi kada pernah. Aman kita bisa di rumah gangan masin. Kenapa? Kenapa nih masin benar? Kebanyakan uyah kah? Oh. Dia umanya artinya nangaran artinya kada sadar. Lalu kada tarasai banyak aja umanya misalnya. Cakanya kemarasai bang. Oh, nan berarti maniwas tuh. Cakanya kemarasai. Lalu anak maniwas lalu tuh. Nabi kada mau itu, Nabi kada mau. Lawan santri. Cakanya ikem masih kadanya digundul bang. Cakanya ikem masih kadanya dihukum bang. Cakanya masih kada cegeran diambil bang. Nah, ucapan cakanya itu nah kenapa tuh Nabi kada mau. Nabi kada mau itu. Nang maniwas tuh nah Nabi kada mau. Daripada kuatnya syuhud musyahadah Nabi itu nah bahwa samuan tu gawian Tuhan. Jadi Nabi itu ada mau mun kaya kita nih banyak tiwasnya. Nah, lalu disitulah kita disuruh berparak lawan Nabi. Saya kira dapat syafaat sidin itu. Sebelum kayak kita nih tahu benar sudah kelakuan kita nih baik nang hati kita tahu atau anggota zahir kita tahu. Mun maandalakan amal ibadah kita sagan masuk surga kada kawa. Nah, satu-satunya jalan kayak kita nang ini hendak masuk surga, hendak selamat dunia akhirat paraki Nabi. Kayak apa cara memaraki Nabi? Kayak apa cara memaraki Nabi? Banyaki sholawat lawan Nabi. Amalakan sunnah. Belajar mencintai zuriat. Belajar Jepang juga. Ada kawan kita kayak ura-ura nang bujur cinta. Kita belajar mencintai zuriat. Besok insyaallah bisa ada tamu kita nih. Mun kada aral. Besok ada Habib dari Hadramaut dan Sidin bisa pertama kali ke Indonesia nih. Habib Malik bin Yahya Segap dari Hadramaut. Insyaallah esok lah. Bila kada aral bila kada halangan bisa ke sini Sidin. Habib. Belajar ya mencintai Habib. Kayak apa cara mencintai Habib tuh? Jangan menyusahkan Sidin ya sudah. Jangan menyusahkan Sidin. Bila Sidin lapah cukup memandang kada usah gin anak basa salaman baka kajian. Kalau Sidin uyuh. Nah, itu cara mencintai gitu. Maka kalau kada bisa membantu jangan menyusahkan barang itu. Sama orang peguruan, ikam kada kawa membantu Sidin. Jangan menyusahkan guru, jangan memusahkan pikiran guru. Ikam cinta lawan guru ngarannya tak. Lawan peguruan sudah kada membantu, musahkan, awak dicari sabun malam darus. Nah aja. Sudah kada membantu, memusahkan pula mengalih. Nah, saat guru jadi tukang saluk, kemana-mana guru menyaluk jadi. Tapi orangnya tinggal kenangan sudah. Mudahan nang ada nih jangan meniru. Itu. Manusia tuh ada dua, ada dairatul rahmah, ada dairatul hikmah. Manusia itu ada luput dari dua kelompok nih. Ada manusia tuh kelompoknya tuh rahmah, membawa rahmat bagi orang. Sebab Sidin bertebaran rahmat Tuhan. Kayak guru sekumpul tuh membawa rahmat bagi orang. Sidin meninggal aja, masya Allah. Berapa puluh ribu orang nang diberi makannya berkat guru sekumpul tuh. Ayo santri kada res area umai juga sadang dia juga kan ada makanan gratis, ada bakso gratis ya Allah.
ada gagudo gratis. Nah, itu kada berkat guru sekumpulan eta. Itu rahmah sih. Rahmat Tuhan tuh tercurah berkat sidin. Ada juga manusia ini jadi hikmah, pelajaran bagi orang lain. Pelajaran bagi orang lain. Oh, bila aku nang kaya itu diampihi orang. Bila aku nang kaya itu diampihi orang. Kayak buat Fir'aun itu pelajaran, itu hikmah bagi orang lain. Bila orang nang punya jabatan menyalahkan kekuasaannya, hukumannya nang kayak ini. Kayak Qarun itu hikmah bagi orang lain. Bila orang sugih pemalar kayak Qarun, hukumannya kayak ini. Nah, santri bila taat lawan perguruan, rajin belajar, akhirnya jadi orang sukses, jadi orang berilmu. Nah, itu pembawa rahmat katanya, rahmat. Tapi bila santri nih, katujuh melanggar peraturan, katujuh hilang tengah malam, katujuh gentayangan, nah, masuk dihukum ini. Nah, itu hikmah bagi orang lain, pelajaran bagi orang lain. Terserah ikam aja hendak, kenapa? Wa an Sa'bi ibni Jathamah radhiyallahu anhu qala, daripada Sa'ab bin Jathamah radhiyallahu anhu qala, berkata Jathamah, Sa'ab bin Jathamah, ahdaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam himaran wahsyiyya faraddahu alayya falamma ra'a ma fi wajhi qala inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun. Ujar Sa'ab bin Jathamah, ahdaitu, aku menghadiahkan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aku menghadiahi akan Rasulullah himaran wahsyiyan, akan himar yang wahsy, liar, himar yang liar, yang gagah lah, yang gagah maksudnya. Amun nang jinak ada gagah, kayaknya nang liar dan gagah. Bila gagah itu liar, ya ada. Bila jinaknya kalam aja di pesantren bagaimananya. Tapi bila nang liar, gagah itu. Kasihan guru, or hilang atau harus mana aja orangnya, ngaran liar. Jadi liar juga, gagah artinya. Oh, ini himar nang gagah, no, yo, diberiakan ke Nabi sekalinya. Faraddahu alayya, maka menolak Nabi. Hu akan itu himar alayya atasku, mengembalikan. Faradda, maka mengembalikan Nabi. Hu akan himar itu alayya atasku, dikembalikan Nabi, dibulikakan Nabi. Maka himar nang gagah dibulikakan Nabi. Nabi kada menerima artinya. Falamma ra'a ma fi wajhi,
maka manakala melihat baginda Nabi ma fi wajhi, sesuatu yang ada pada wajahku, sesuatu pada wajahku, Nabi melihat ada kesedihan nang luar biasa karena hadiah kada diterima. Kita menghadiahi seseorang, soalnya hadiah kita ditolak, kayak apa perasaan kita. Ada santri mah hadiah aku tapi bagus, aku terima. Sekali hendak aku cari hilang tapinya. Nah, beri marah sebenar santrinya, maka hendak aku pakayakan sudah teh. Hilang. Siapakah nang ambil berkah atau ada tahu je tu. Ada prasangka baik aja tak. Kira-kira ada nang ambil berkah atau itu. Jadi aku ada menolak adalah aku terima aku andak sana. Aku andak dihiga meja tu. Dia nak. Sekali hendak aku cari, ada lagi. Berarti ada nak ambil berkah bujur tu. Tapi tu belum kupakayakan, panjang kupakayakan, ayo dia ya Allah. Ini saya kira tahu santri kalau kan santrinya nama hadiah itu apa aja kada dipakai-pakai. Kasihan ninya hendak kayak kalau makayakan buntung ai. Tapi kada ada tapinya. Bisa juga bang tuh samut membawa tuh kemana kah samut membawa tuh aduh. Aku ini kada mencari ada mencari nang larang ada. Biar biasa beri dia aku ni. Apakah kada marga kada biasa kada ada juga. Asa jangan kain kaci ha. Sama nyuruh aku lakas mati itu. Falamma ra'a ma fi wajhi, maka manakala melihat Nabi sesuatu nang pada wajahku, qala berkata Nabi, inna lam naruddahu alaika, inna sesungguhnya kami ya Nabi lam naruddahu tidak menolak akan itu himar alaika atas engkau, tidak menolak, tidak mengembalikan maksudnya. Inna sesungguhnya kami lam naruddahu tidak mengembalikan akan itu himar alaika atas engkau illa melainkan anna hurumun, bahwasanya kami hurumun artinya sedang ihram. Kami sedang berihram, baik ihram haji ataupun ihram umrah. Nah itu hatan berihram mungkin Nabi. Jadi di sini pelajaran kalau kita menolak hadiah orang lah itu sakira jangan menyakiti, jelasakan alasannya, jelasakan seperti Nabi tuh pelajaran bagi kita tuh. Sakira apa? Sakira nang memberi hadiah tuh kada kecewa itu. Sama aku tadi ku jelaskan kalau kenapa aku ada memakai tape nang dihadiah santri, sangkaan kena aku ni pemilih benar tapinya kada ada untungnya tapinya marga kira-kira aku sangka baik aja bang kira-kira tuh, tapi itu ada nang ambil berkah aja tuh. Ada apa kok? Kira-kira ada nang besi simpun lalu teki pekipai. Teki pekipai itu tuh.
kada menuduh nang besi simpun kada lah ikam nya kabaing lah buruk gitu. Ada boleh sangat buruk itu artinya pagi-pagi banyak manusia nih. Nah, jadi kada kawa kita dan aku ikhlas saja. Ayo ada bapak. Nah, ikhlas benar aku nasa kira nang ibarat ada nang memakai halal lawan nang maha dia itu ikhlas akan aja juga ayu ja. Ini pas bang nenek kadang Nabi menjelaskan, saya kira jangan kecewa orang nama hadiah itu sangkaan kena apa Nabi kada menerima hadiah aku maka himarnya gagah. Lain Nabi harus ihram. Ini juga pas. Ini bukan membuka aib, kita kada menuduh siapa-siapa, kita kada ini pas hukum nenek. Jadi artinya dan segera tahu, ku ihlasakan aja dan bagi santri nama hadiah dia aku tuh ihlasakan aja juga kalau ada yang memakai itu, bila kada ada, berarti kan ya kira-kira bubuan jin kah ambil tuh, itu ihlasakan aja juga. Wa anin Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu qala, daripada Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu qala, berkata Imam Nawas bin Sam'an, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aku bertanya akan Rasulullah, anil birri, tentang kebaikan, wal ithmi, dan tentang dosa. Faqala, maka berkata baginda Nabi, al-birru husnul khuluqi, bermula kebaikan atau kebajikan, bermula kebaikan itu husnul khuluq, perangai yang baik. Perangai yang baik artinya perangai yang baik itu adalah puncaknya kebajikan, dan itu nang banyak memasukkan orang ke surga. Nabi ditakuni, wahai Rasulullah, napa nang paling baik, nang paling banyak membawa orang ke surga? Jadi Nabi husnul khuluq, bagus perangai. Itu orang baik itu bagus perangai, itu kebaikan yang sesungguhnya itu tuh. Orang penyembahyang tapi punya perangai nang buruk, baiklah, baik. Orang penyembahyang tapi sekali berpandir tersinggung orang, baiklah itu ke surga lah itu, ada jagaran ke surga. Ada bebinian itu bila malam tahajud, bila siang puasa, tapi bila berpandir tersinggung orang, sakit hati orang. Jadi mati binian itu, takuni orang, wahai Rasulullah, di mana binian itu? Binian itu di mana Rasulullah? Surga kan neraka kah? Nabi, neraka. Maka orangnya bila malam tahajud, bila siang puasa, tapi bila berpandir tersinggung orang, tersakiti orang, sakit hati orang, sekali berpandir masuk neraka Nabi. Jadi kebaikan yang sebenarnya itu husnul khuluq, bagus perangai. Artinya taat kita itu akan bernilai, dianggap satu kebaikan bila husnul khuluq itu ada. Nah itu sembahyang kah, puasa kah, bahkan kalau kita melihat taat-taatnya itu tuh muaranya ke husnul khuluq sebenarnya. Sembahyang, innas salata tanha anil fasya wal
munkar. Sembahyang itu mencegah daripada fahsya, perbuatan keji, wal munkar, dan perbuatan munkar. Itu nang bujur diakui sebagai sembahyang, nang mencegah kita dari perbuatan keji. Perbuatan keji itu napa? Timbul dari jahat perangai. Perbuatan keji itu termasuk di pamuntungan, kata-kata nang kada baik, di kalakuan, gawian nang kada baik. Itu perbuatan keji. Jadi sembahyang nang kada mencegah kita daripada perbuatan keji, sembahyang nang kada mencegah kita daripada perbuatan munkar, itu kada sembahyang, kada diakui sebagai sembahyang, kada diakui, kada ada nilainya di sisi Tuhan sembahyang kita tuh. Jadi husnul khuluq nih, nah. Jadi sembahyang nang diakuin itu, sembahyang nang bernilai itu, sembahyang nang membuat kita husnul khuluq, membuat kita bagus perangai, membuat kita itu muntong kita kada bepandir nang keji, anggota-anggota kita kada berbuat nang keji, husnul khuluq ngarannya tah. Bahaji puasa, kam min shaimin laisa lahu min siyami illa al-ju'al athas. Berapa banyak orang yang puasa kada ada nilai daripada puasanya kecuali lapar dan haus. Kenapa? Karena ini menyambati orang, menguyai orang, menjelik-jelikakan orang. Makanya puasa. Lapar haus saja dapatnya. Karena kada husnul khuluq. Itu bahaji kah? Faman farada fihin al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Orang nang melaksanakan ibadah haji nang itu apa? Fala rafatha, jangan berkata-kata kotor, wala fusuqa, jangan berbuat fasik, wala jidala, jangan berbantah bahualan. Itu orang berhaji itu. Aman waktu berhaji ini tuh berkata-kata kotor, menyambati orang, menghina orang, mencaci maki orang, atau berfusuk, berbuat keji, berbuat fasik. Mana ada husnul khuluqnya di situ? Zakat, kita memberi zakat, tapi muntung kita sambil menjulung, bersedekah, habis zakat kan aja, bongol aja, apa? Memberi ke duit, bersedekah kau, bongol, bercari ikan aja, beri duit, tapi bisa sambutnya tolong diurang, bernilailah, bernilai kebaikan lah kita. Berzakat ke saya bagi zakat. Saya kong dapat amplop, nabungol bicari. Nah, tapi ujar si miskin, aku nangaran apalah daya aku sebagai miskin nih. Artinya pada hati tersinggung ay, kada dikair ke dia parlo duit juga han. Seandainya berduit orang ada hakun menerima itu, ada hakun menyambut bang. Nah ianya napa semuaan gawian tu muaranya ka husnul khuluq, bernilai kadenya sembahyang kita, puasa, zakat, bahaji itu di husnul khuluq. Bila kada ada husnul khuluqnya parai. Itulah kebaikan yang matanya Nabi al-birru husnul khuluq. Kebaikan yang sesungguhnya, kebaikan yang sebenarnya husnul khuluq itu. Wal itsmu bermula dosa mahaka fi sadrik, sesuatu yang bergejolak pada dada engkau. Itu sebenarnya cuma rasa itu betaguran itu ada bila kita menggawi maksiat itu sebenarnya.
Cuma karena kamahiran, karancakan, akhirnya rasanya hilang. Ditutupi oleh godaan syaitan yang begitu kuat itu sudah. Amun ikam awal-awal menggawi pasti ada hati ini betaguran. Bahkan mudenang menggetar menggawi itu. Awal-awal ikam melanggar peraturan di pesantren pasti takutan. Tuh bujur tuh. Ini kita ada dosa bandar dosa dulu. Ini kisah peraturan pesantren aja nah. Ketika ikam nih masuk pesantren, tahu peraturannya ada boleh bawa HP. Pertama kali ikam membawa HP pasti hati itu berteguran. Aku ini salah. Takutan benar. Tapi karena kerancakan, akhirnya terbiasa, lalu hilang rasa itu sudah, sehingga ada asaan kada, melihat video, kawan sekamar menontonan diumpat, juga, pas ketahuan guru, akhirnya hendak mengambil kada kau lagi, sudah dibedahi bila HP selamat tinggal HP kuai. Ku ilasakan sagan pesantren. Tu bedahi bertahan lah. Bila HP-nya ku ambil, ku jual. Sagan nukar samin kah berangai. Tuh aku perlu membangun tuh di santri anak pembangunan juga sudah tuh ya. Punya kan berpahala lagi, ayo banyak yang bawa HP, nyaman kita nukar samin ya. Jadi bila pesantren menjual halal, ada berapa biji HP belum kujual lagi tuh. Halal kah kada kah? Ikhlas kada? Ikhlas kada? Nah, dengarin nah. Ikhlas kada? Nah lah. Jadi bila kujual HP ikam berpahala. Karena sagen pesantren, sagen nukar samin, sagen nukar apa tuh? Sagen nukar wasi kita. Punya ikam nyatakan sagen amal jariah. Ikhlasakan aja. Santriah kayak itu juga. Kalau santri lagi aja ada. Santriah kayak itu juga. Bila bawa HP-nya diambil, dijual. Sagan pesantren. Kalau di pesantren lain itu HP-nya dibaca, orangnya diambil, masuk ke dakau lagi. Itu bucak nih kan. HP-nya dibaca, nang 10 juta harga HP-nya. Baca orang. Orangnya diambil, masuk ke dakau lagi. Ada kita nih, orangnya kada diambil, cuma HP-nya diambil. Dijualakan pulang, ditukarakan pulang ke bangunan, dapat pahala. Itu dosa menjadi pahala. Nah, ayo melanggar peraturan kalau tuh berdosa tuh. Ada guruan, tapi guru pintar guru nih. Nanti kira berpahala ikam dijualakan, jadi pahala ikam nih. Itu ngarannya guru nang kasih sayang non murid tuh. Sayang guru tuh non murid nang asal ikam berbuat salah. Diulahkan sih jadi pahala. HP tuh harga 500.000 tuh kan 10 sak samin tuh. Jadi untung benar ikam nih. Jadi nang HP itu untung. Nang HP-nya karena sita tuh. Jangan sakit hati. Pada permulaan tuh bergejolak hati tuh, hati nih, aja artinya ada wani asal. Tapi karena dorongan nafsu nang kuat, akhirnya tetap wani, akhirnya makin benampak. Tapi kada apa-apa bang itu jadi pahala aja tuh cegeran, kada apa-apa itu.
karihta, dan engkau benci ayat tali'a, bahwa mengetahui alaihi, atas itu annasu, oleh manusia. Jadi ngaran dosa tuh napa nang bergetar di hati, bergejolak di hati, berteguran di hati awalnya nih. Dan awalnya juga ikam kada katuju dilihat orang, pasti bersusunyian asal. Jadi bila mutar HP itu nah aja bersusunyian orang sunyi, atau dalam WC jadi aja juga. Tapi sudah kerancakan, ada takutan lagi, nya hilang sudah rasa tuh. Akhirnya wani nang sakamaran menontonan itu nang sakamaran tuh wani Jamal nih. Oh ya kalau tapi Jamal kada. Ipol kada juga Ipol. Biarkan masa lalu berlalu pula. Tinggal kenangan. Ipol ini senyumnya tuh Bang. Ada tahan Jamalan Ipol nih. Kemudian Wan Abdullah bin Amr bin Aus radhiyallahu anhu. Dan itu karena peraturan itu karena diulahkan di kertas hitam putih dan disurung karena ke wali santri nang baru. Kita habis hari ini ada santri baru karena 7 juta. Nah, jadi ditampilkan dulu peraturan pondok nih. Artinya nah, peraturannya ini, peraturan ini. Tanda tangan. Jadi mendahulu kan kita masa ada 15 sekali boleh diambil 2 kali. Ternyata ada yang 3 kali. Nah, itu. Jadi harus dikarasi sama sekali. Baik dikarasi itu baik, karena ternyata nyaman nang bakaras juga pada nang lama. Al-Fatihah.